Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ sin les sujets i yellan très, très importants. Anida le premier sujet, d widak-agi d-ixedmen akka les lives bac ad d-jemɛen des dons, neɣ idrimen, neɣ plutôt les dons, hein, les dons alimentaires, les dons médicaux, et cetera. Aṭas i d-ixedmen les lives, qqaren ad d-nejmeɛ wa nceyyeɛ ar tmurt. C'est une bonne chose. Sauf que, ad awen-d-nɛiwed lḥaǧa, ass-agi, wid akken i d-ixedmen akken les lives, qqaren ad d-nejmeɛ, tgerrem-aɣ deg yiwen uḥeṣṣul ameqqran. Acuɣer? Parce que nekkini aṭas n lɛibad i yi-d-iceyyɛen, malheureusement, anida qqaren-iyi-d, Monsieur Ferkal, voilà, nnan-d partagit, fket-aɣ-d win i izemren ad aɣ-d-ifk ddwa, ad aɣ-d-ifk lqecc et tout ça. Nekk, nekkni ass-agi aql-aɣ, ayen i nesɛa akk nuɣ-asen-d ikerṭaben, nuɣ-asen-d istiluwan, nuɣ-asen-d ddwa, nuɣ-asen-d lqecc et tout ça. Ini-ak ass-agi nettkontakti widak-nni i k-iqqaren akkenni jemɛet-aɣ-d leɛnaya, ur aɣ-ttripundin ara. Nekk ad wen-d-fkeɣ un exemple concret, fhem-iyi-d, un exemple concret, anida nekki personnellement, ceyyɛeɣ-as un message i yiwen, ijemmeɛ-d akkagi, ini-ak jemɛet-aɣ-d ddwawi, jemɛet-aɣ-d akk la Biafine, akk, et cetera. Anida ceyyɛeɣ-as un message, wellah deg leɛmer terripundi-d ara ass-agi. Ce qui veut dire, au fait, est-ce que nekki, je me pose une question, après peut-être ahat ɣelṭeɣ, hein, ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah, hein. Est-ce que wigini, juste bac ad d-binen, ad xedmen le buzz, ataya d lɛibad lɛali, aql-aɣ npartaji-yasen les lives-nsen, aql-aɣ nuɣ-d et tout ça, mais ur ɣ-ttripundin ara. Donc, tella yiwet tmeṭṭut i yi-d-ikontaktin meskint, tenna-k wellah, Monsieur Ferkal, tenna-k nekki d weltma, tenna-k nettat 300 euros, nekki 300 euros, tenna-k nettat tuɣ-d ddwa, nekki uɣeɣ-d lqecc i warrac n lkulij. Ama d iserwula, ama d ikerṭaben, ama d tiktubin, ama d istiluwan et tout ça. Tenna-k wellah, Monsieur Ferkal, tenna-k aql-aɣ neḥṣel s ikabayen dagini bac ad nceyyeɛ, tenna-k win iwaran ɣer ur ɣ-d-ittripundi ara. Tenna-k nekk ur fhimeɣ ara absolument rien. Et donc, même nekki daɣen a wladi ur ttfhimeɣ ara tagini. Anida ara d-ixdem yiwen live akkenni jemɛet-aɣ-d leɛnaya-nwen, et finalement ur ttripundin ara. Bon, kulci f yirawen-nwen, maɛlic. Bɣiɣ ad d-hedreɣ daɣen f yiwet lḥaǧa. Nekkni s Leqbayel nesɛa une mémoire très courte. Nesɛa la mémoire-nneɣ, elle est très défaillante. Ci bɣiɣ kan ad d-iniɣ, uqbel les problèmes-agi akk et tout ça, anida Leqbayel-nneɣ qqaren-aɣ belli les immigrés, les immigrés, les immigrés. Anida i nettwanɛal dans tous les sens. Iḥḍer-d le Covid, nefka-yawen-d les économies-nneɣ, nceyyeɛ-awen-d ayen i wen-d-nceyyeɛ. Iḥḍer-d tmes, nerna-d kter les économies-nneɣ, nekkes-d même i rrezq-nneɣ bac ad ten-id-nceyyeɛ, ad wen-d-nceyyeɛ i kunwi ɣer tmurt. La moindre des choses ara wen-d-ndemandi, c'est tout simplement de la reconnaissance. Ce qui veut dire, au fait, ur ɣ-d-qqaret ara merci, c'est pas grave, mais ur ɣ-txeddmet ara lmacakil derrière. Acuɣer i wen-d-nniɣ annect-agini? Nniɣ-awen-t-id, qesdeɣ-d nekkini les professionnels libéraux. Les professionnels libéraux, wid i ixeddmen i nutni. Sans pour autant ad accusiɣ merra, lɛibad merra, mais nekkini ad d-hedreɣ yiwet lḥaǧa kan, belli ur nettuɣal ara ar tina n zik. Zik-nni, soi-disant, immigré, akka i qqaren akken immigré ad iruḥ ar tmurt ad ittzuxxu s 4x4, lḥara, six étages et tout. Ass-agi-nni, on vous a prouvé le contraire, belli ass-agi nefka-d ayen umi nezmer, nexdem ayen umi nezmer i tudert-nwen. Donc, nekk ad wen-d-fkeɣ le cas yiwen akka akya, ur ttruḥuɣ ara ad wen-d-iniɣ flan neɣ wihin neɣ wagini. Ad wen-d-fkeɣ le cas yiwen nekkini, anida ṭṭfeɣ un avocat di tmurt. Sɛiɣ une affaire de justice. Ruḥeɣ ad tt-fruɣ normal, yeggumma ad d-iḥess lɛebd-nni. Sɛeddaɣ-tt en justice. Donc, sɛiɣ des avocats deg la famille-iw, ur bɣiɣ ara ad ten-greɣ daxel, parce que nekkini, voilà, deg taddart-iw, problème i sɛiɣ nekki, sɛiɣ yiwet taddart-iw. Donc, ma ṭṭfeɣ yiwen i yi-iqerben, ccɣel ma akken xedmeɣ-as taɛdawit d win yakan. Donc, j'ai préféré ad ruḥeɣ ad d-awiɣ un avocat à l'extérieur, enfin, ad ffɣeɣ i taddart-iw. Donc, mi ma ffɣeɣ i taddart-iw, ur ssineɣ yiwen nekki. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, yettɛic à quelques kilomètres deg taddart-iw. Nniɣ-as, leɛnaya-k, af-iyi-d un avocat. D acu kan, ur d-iniɣ ḥaǧa, ur d-iniɣ ḥaǧa. Llan les avocats d arraw n tfamilt, llan les avocats xeddmen, amek i s-qqaren, gratuitement, ttɛawanen lɛibad et tout ça. Mais malheureusement, ad yili yiwen neɣ sin diri-t, d winna ara d-yawin lebla, lebla i s-qqaren akken tura, ad d-yawi une mauvaise image i la profession-nni. Ur d-ḥkuɣ l'histoire-iw nekki. Nniɣ-awen sɛiɣ l'affaire de justice-agi. Ssneɣ yiwen di tmurt, yenna-yi, nniɣ-as ma tessneḍ un avocat, yenna-k ssneɣ yiwen d lɛali-t akk, et cetera, tameddakkelt-iw. Nniɣ-as d'accord. Nniɣ-as ihḍer-as, ini-as i l'affaire-agi-nni, acḥal i yebɣa, ad as-d-fkeɣ, y a pas de problème. Yenna-k tant. Yenna-k tant. Nniɣ-as d'accord. Bon, ad wen-d-iniɣ acḥal. 30 melyan. Nniɣ-as d'accord, 30 melyan, efk-as 30 melyan u 500. Juste bac kan ad yili, i d-ixdem lḥaǧ lɛali, ur yettu. Yenna-k d'accord. Nniɣ-as efk-as la moitié, asmi ara ifak ccɣel-agi-nni, efk-as la moitié nniḍen. Yenna-k d'accord. Au bout de quelques, waḥed un mois après, yenna-k voilà, iɣra-yi-d uqcic-nni, yenna-k leɛnaya-k, Ṭariq, yenna-k atan yeɣra-yi-d l'avocat-nni, yenna-yi-d ilaq ad s-fkeɣ la totalité parce que yesɛa une urgence. Ur ẓriɣ ara acu l'urgence-agi-nni. Yenna-k ilaq ad s-fkeɣ la totalité, mais t'inquiète pas, lxedma-k ad k-tt-ixdem arma tfuk. Nniɣ-as d'accord. Ixdem akkagi-nni, nniɣ-as écoute, nniɣ-as lukan ad s-tefkeḍ la totalité, izmer ad ɣ-istehzi deg lxedma, izmer ad k-yini mačči annect-agi kan i ilaqen, ilaq ad yi-d-ternuḍ, akk, et cetera. Yenna-d xaṭi, yenna-d nekk ad k-ḍemneɣ à 100%. Nniɣ-as d'accord. Ifka-yas la totalité, ifka-yas les 3 millions 500-nni, enfin, ayen i d-iqqimen. Waḥid, une quinzaine de jours après, ɣɣareɣ-as i l'avocat-nni, ur d-ittrépondi ara. As-ɣreɣ, ur d-ittrépondi ara, as-ɣreɣ ad afeɣ la secrétaire, as-iniɣ leɛnaya-m anida-t, ad k-tini ula ḥedd, as-iniɣ ihi mi ara d-iṭṭef message-agi, ini-as, soit as-d-ɛiwdeɣ, soit yi-d-iɛiwed akken yebɣa, ma ɣlay fell-as ad d-iɣer ar Fransa, nekk as-ɣreɣ, y a pas de problème. D nekk i, voilà, nekk i teɛna taluft. Tenna-k d'accord. Ad rajuɣ, ass-nni ur d-ittrépondi ara, ur d-iɣer ara, deuxième jour ur d-iɣer ara, troisième jour ur d-iɣer ara, as-ɣreɣ. Après ɣreɣ-as i uqcic-nni, i umeddakel-nni-inu. Nniɣ-as atan, i yellan, i yellan, i yellan. Yenna-k écoute, yenna-k nekk ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Iruḥ yeẓra-t-id, yenna-yas l'affaire-is xedmeɣ-as-tt, yenna-yas mais d acu, yenna-yas, ilaq ad yi-d-irnu, parce que yeḍra-d wayen nniḍen, bla ma sfehmeɣ-awen-d les détails, yenna-yas yeḍra-d wayen nniḍen, ilaq ad yi-d-irnu iṣurdiyen. Ixem akka iɣra-yi-d winna, yenna-d voilà, yenna-d apparemment, ɛni l'affaire-nni tcompliqué cwiya, ilaq ad s-ternuḍ. Nniɣ-as a wlidi, yessen l'affaire-agi-inu, yeẓra-tt, yenna-yi-d 3 millions, fkiɣ-as 3 millions 500, donc ass-agi ur yezmir ara ad yi-d-iṭleb plus. D netta i yeẓran l'affaire-agi-nni. Après nniɣ-as écoute, nniɣ-as, nniɣ-ak-d yakan ass amenzu ur s-ttelḥaq ara la totalité. Nniɣ-as tenniḍ-iyi-d belli tḍemneḍ à 100%. Nniɣ-as amek ass-agi tura xedmeɣ? Tenniḍ-iyi-d tḍemneḍ. Atan idemande-iyi-d iṣurdiyen en plus. D acu i d-yenna? Yenna-k kečč tessneḍ amek i ttwaxedmen. Ur yi-d-qqar ara tessneḍ amek i ttwaxedmen. Ala, tḍemneḍ à 100%. Aya, bref. Nniɣ-as d'accord. Acḥal ara s-rnuɣ? Yenna-k ad yi-d-ternuḍ 500000. Nniɣ-as d'accord. Nniɣ-as tikkelt-agi ur s-nerni ara, ḥaca ma yexdem-iyi-d dinat-nni. Nniɣ-ak d'accord. Ɛni iruḥ, ɛni yefka-yas-ten direct, neɣ je ne sais pas quoi, ɛni ini-as l'avocat-nni, ma tebɣiḍ ad s-id-xedmeɣ, i ten-id-yefka à l'avance, neɣ ma ulac izmer lḥal, ur ten-id-yettak ara. Iruḥ yefka-yas-ten. Rujaɣ ssmana ulac, 15 n yum ulac, ccher ulac, ɣɣareɣ-as daɣen, c'est la même chose. Et après, comme par hasard, yiwet tikkelt yeɣra-yi-d yiwen, c'est un avocat, ɛni yesla s l'affaire-agi. Ɛni d aqcic-nni i ihedṛen neɣ d acu, yesla s l'affaire-agi. Bac c'est pour ça wen-d-nniɣ, il y a des avocats d arraw n tfamilt, il y a malheureusement ad yili yiwen neɣ sin d win ay yessexṣaren la profession-nni. Donc, wen-d-iniɣ après la moralité de la fin d acu-tt. Yeɣra-yi-d, yenna-d, monsieur Ferkal, yenna-d, sliɣ s l'affaire-agi-inek, yenna-d, d acu i yeḍran? Ɛni ḥkiɣ-as. Yenna-k, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, yenna-k d lɛibad am wigi i ɣ-issexṣaren la profession-nneɣ. Yenna-k ukk, a monsieur Ferkal, yenna-k kečč teṭṭfeḍ wagi, txellṣeḍ. Yenna-k nekk ad d-repreniɣ l'affaire-agi-inek, ad k-fakeɣ ccɣel-agi-inek, ur yi-ttxelliṣ ara. Nniɣ-as ulac lxedma, ur uḥwaǧen ara lexlaṣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Yenna-d xaṭi, yenna-d nekk ad k-xedmeɣ gratuit, juste ur tesɛi ara une mauvaise image f les avocats. Nniɣ-as ur zmireɣ ad sɛuɣ, nniɣ-as la famille-iw, sɛiɣ des avocats, sɛiɣ la famille-iw, des avocats. Nniɣ-as mi ur bɣiɣ ara ad ten-ṭṭfeɣ parce que bɣiɣ ad sen-xedmeɣ taɛdawit, nniɣ-as yerna d lɛibad lɛali. D lɛibad lɛali mliḥ mliḥ akk, ya ttɛawanen lɛibad gratuitement et tout. Nniɣ-as nekk ur sɛiɣ ara une mauvaise image les avocats. Ini-ak d'accord. Ɛni l'avocat-nni yeɣra-yas i l'avocat-nni-inu. Ini-as voilà, ini-as attan l'affaire-agi, l'affaire-agi-nni. Ini-as ccɣel kan kečč les affaires-ik, nekk ttixer di les affaires-iw. Ini-as l'avocat-nni, ini-as xaṭi. Ini-as atan tewwiḍ-aɣ-d lmacakil i la profession-nneɣ. Ini-as donc, ini-as nniɣ-ak ccɣel d ccɣel-ik, nekk ad ccɣel d ccɣel-iw. Ini-as écoute, ini-as awi-d efk-iyi-d adossier, monsieur Ferkal-agi, nekk ad s-t-xedmeɣ. Kečči awi ṣurdi, nekk ad s-t-xedmeɣ gratuitement. Ini-as ur k-t-id-ttak ara, ini-as nekk, ini-as nekk i yeṭṭfen l'affaire-agi, d nekk ara s-t-id-ixedmen. Ini-ak ihi d'accord. Iɣra-yi-d winna, ini-ak voilà, wagi tura yeɣra-yi-d, wagi tura c'est pas mon avocat, yeɣra-yi-d. Ini-yi-d monsieur Ferkal, d ha-t-an i yellan, i yellan, i yellan. Nniɣ-as d'accord. Ɣriɣ-as, ufiɣ toujours la secrétaire-nni, win ur t-id-ufiɣ ara. Nniɣ-as i la secrétaire, nniɣ-as ad m-d-iniɣ yiwet ḥaǧa a madame. Nniɣ-as nekkini, iṭleb-iyi-d iṣurdiyen, fkiɣ-as-ten. Iṭleb-iyi-d nnig n wayen i ilazem, fkiɣ-as-ten. Nniɣ-as ad rajuɣ une semaine. Ya lukan ur yi-d-ixeddem ara l'affaire-agi, nniɣ-as ad ṭṭfeɣ tlata, rebɛa les avocats contre l'avocat-agi. Nniɣ-as wellah, wellah, a lukan ad xellṣeɣ 100 melyun neɣ 200 melyun, nniɣ-as aḥeqq Rebbi ar ma tebɛeɣ-t, ḥaca ma yella ixelleṣ les dommages et les intérêts et tout le reste. Atni c'est pas la peine ad tfeqɛeḍ, xaṭi, ccɣel-ik ad k-t-id-ixdem. Nniɣ-as quand même, ça fait quand même 3 mois-agi, nniɣ lḥaǧa n une semaine, ad teqqim 3 mois, c'est pas possible. Yeɛni yewweḍ-d, ẓriɣ acu i yexdem. Au bout de 3 jours, lekwaɣeḍ fukken. Ya Rebbi, yeɛni tura iwacu, yeɛni iwacu? Iwacu yeɛni tura aḥeqqar-agi? Ci bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi merra. Nniɣ-awen-d yiwet ṭumaṭict tezmer ad tessexṣer akajun. Akken i wen-d-nniɣ. Yiwen l'avocat n diri, yezmer ad yessexṣer merra les avocats. Nniɣ-awen deg la famille-iw sɛiɣ des avocats, c'est des gens, c'est très respectueux. Nnan-d lɛibad, c'est des avocats i ixeddmen gratuitement i lɣaci, ttɛawanen lɣaci, ama s les conseils, ama ma ḥwaǧen ddwa ad sen-d-awin. Tusma les avocats di tmurt llan xeddmen kter n wayen mi ilaq ad xedmen, juste bac ad rendin service i lɣaci. Et donc ad yili yiwen n diri ad yessexṣer la profession-nni. Donc ass-agi-nni, avec tout le respect que je dois aux avocats i yellan di tmurt, je vous respecte parce que ssneɣ lɛibad déjà, ur zmireɣ ara ad wteɣ ɣef les avocats, anida wagi ur t-ssineɣ, ur yi-yessin, yeɣra-yi-d, yenna-d sriɣ ɣef l'affaire-ik, yenna-d nekk ad k-xedmeɣ gratuit. Ça veut dire, llan les avocats, d arraw n tfamilt. Donc la moralité de l'histoire, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Azekka, iḍelli, yella le Covid, nefka-yawen-d les économies-nneɣ. Les immigrés fkan-awen-d les économies. Les économies nesɛa nefka-yawen-ten. Asmi d-teḥḍer tmes, nerna-yawen-d les économies-nneɣ. Mačči les économies. D ayen i yellan, d lmakla n warraw-nneɣ, d nekkni, et cetera. Nekkes-d deg-sen, nefka-yawen-ten-id bac ad trefdem iman-nwen, bac ad teḥlum, et cetera. Leɛnaya-nwen azekka, ilaq ad tegrem deg uqerray-nwen belli immigré mačči d aɛdaw-nwen. Immigré, mačči deg igenni i d-ɣellin iṣurdiyen. Et donc, yettenɛettab bac ad ten-id-yawi. Et donc, azekka, ur qqaret ara les immigrés. Nekk ad sɛeddiɣ un message i yiwen en particulier, win i yeqqaren akken Karim, Karim. Des fois, les messages-is sseḍsayen, même nekk sseḍsayen-iyi-d. Mais d acu, yettawi-d le problème imeqqranen i les immigrés. Ass-agi-nni, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est grâce aux immigrés i tellam bien. Zemreɣ ad d-iniɣ, hein, en partie, i tellam bien. Donc, nekkni mačči d iɛdawen-nwen. Ass-agi-nni, nekki, je ne vais pas faire l'avocat des immigrés, mais quand même, ilaq yiwen ad d-yehder f annect-agi, ilaq yiwen ad d-yader annect-agi-nni. Et donc, ass-agi-nni, ad awen-d-iniɣ, llan lɛibad lɛali di tmurt, llan lɛibad, kul yiwen amek i yettwaxdem s lɛeqliya-s. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ḥaǧa kan, une chose essentielle, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, tixert i les immigrés, tranquille. Win yeqqaren akken Karim, Karim, je te respecte beaucoup, je t'apprécie beaucoup, a mmi-s n tmurt, mais tzemreḍ ad txedmeḍ un humour, tesɛiḍ un humour incroyable, tzemreḍ ad txedmeḍ même one man show, ccɣel n fellag, et je suis sûr belli ad txedmeḍ tir, tixer-asen i les immigrés tranquille, tixer-asen, parce que ur k-nexdim kra, ur k-nexdim ara absolument rien du tout. Ha-tt-a, d ayen bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ad awen-d-iniɣ à la prochaine, inchallah, ay yebqa ɛla xir. Juste avant, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, wid i d-ixedmen akka les kits-agi-nni, iṣurdiyen, neɣ wid i d-ixedmen ddwa, leɛnaya-nwen, répondit-d i lɛibad i wen-d-yettceyyiɛen les messages, parce que llan lɛibad ḥeṣlen s le matériel deg yexxamen-nsen. Ass-agi-nni ufan-d iman-nsen s ibalizen daxel deg uxxam, iṣurdiyen-nsen fkan-ten bac ad d-aɣen ikarṭaben, bac ad d-aɣen ddwa, bac ad d-aɣen ayennat, ḥeṣlen daxel deg yexxamen-nsen. Donc ur xeddmet ara la publicité kan, akkenni, amek i qqaren akken, bac ad d-tawim, bac ad txedmem le buzz, bac ad ken-tabaɛen lɣaci. Essayez de répondre. C'est très important. Ass-agi-nni nɛawed deg hedṛa-wen tikkelt tɛedda, anida sɛiɣ, nekk iniɣ-d du matériel médical, aciɛa tmurt, yiwen ma yeɣra-yi-d. Nekki c'est pas grave, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Mais ass-agi-nni, nekk yiwen ma yeɣra-d ad d-yini, neḥwaǧ le matériel médical, neḥwaǧ ddwa, le matériel médical ur d-nnin ara. Donc ass-agi nekkini, je me vois pas gar-asen. Mais llan lɛibad i d-yuɣen, nekki, nekk personnellement, ceyyɛeɣ-as i wergaz-nni-as leɛnaya-k, amek ara wen-d-ceyyɛeɣ ddwa, atan sɛiɣ ddwa deg uxxam, amek ara tt-id-ceyyɛeɣ? Amek ara tt-tawim kenwi? Ur yi-d-répond ara. Donc ad xeddmen les lives, ad qqaren i lɣaci, leɛnaya-nwen, ɛiwnet-aɣ, ɛiwnet-aɣ, partagit, partagit, juste partagez pour faire le buzz. Je pense que c'est juste ça. Ma yella ɣelṭeɣ-ken, smeḥt-iyi. Ay yebqa ɛla xir et bon week-end merra.